Aini channel wo phai kaham yaphaih ou. Tini khe ata song nouh bara se nai, hing khe ang pho brang no nangkhruh ni hing ye phai mi. Bo khe brang ni nouhkcham, bara kcham, khe manoi rao juga pai tong ha. Hing khe boro ni tre krungha zaga wo chung selai nai, hing khe nrao chini video no pai ha ni nai tong di. Khe nrao nuh nai kma kma chung brekhe nouh rao selai. Manoi tinanglai tong mi khe nouh sema, khe keha nouh ta kha. Brang khe kchutai tuisalaimo se, chipho abo se skuh lamai ya khe tong mi. Tuimai yo. Mai. Hai. Khe taoh no, tre krungha thannglai phai tong taoh khe. Rao khe to bara ta hayag no. To khe ro room wo souhphai ha, bara kta wo. Wah, mani. Akhe se. Sna khe ha. Khe bang le manoi. Taoh jing. Jakhe mai sino. Bo khe tre keha room khali. Sang room keni kau. Keni yo 5000. Nuba si si. Steh ha chota sa balcony. Satungmo. Skang le bru wan khe. Pai phi ram da ha. Te ko ha nung de ko. Taoh khe boro clean khe pai ha, mami song nouh rao. Jangkhaoh bai pho buzu ong ha. Khe nouhto pho buzu khe pai ha, sanching sa le. Skang phuh khe bor khe tongmo ni, taoh khe bor khe sa buzu khe khigra ha, sa tongthoih mani. Yakgu wo brang dress nani lathou hing ye, ang bai akhe khe pai tong mi.